les pollinisateurs sortent nettement moins pendant les grosses chaleurs. Du coup, elles sont présentes peut-être un peu le matin, mais après, le restant de la journée, c'est compliqué pour elles de sortir. Du coup, pour la pollinisation manuelle, vous devrez prendre des fleurs mâles. Donc, ce sont des fleurs montées sur des tiges. Donc il faudra déshabiller la fleur, enlever les pétales pour laisser découvrir le pistil. Et avec le pistil, vous aurez vers les fleurs femelles et vous avez juste à frotter pistil contre pistil.